¿Qué es lo que mi gente Race? En el día de hoy me llegó una Navi réplica, mejor dicho, una Nova. Pero esta pasola, mi gente, es idéntica a la Honda Navi, idéntica. Me llegó con un consumo de aceite y un sonido de cilindro grandísimo. Bueno, gente, no sabemos si está fundida o no, pero más adelante nos vamos a dar cuenta qué le pasó a esta Nova. Bueno, mi gente, un saludo a toda esa gente que están activos siempre viendo los videos, comentando, suscribiéndose. Y un saludo a toda esa gente. Se les quiere de corazón y gracias por el apoyo. Y esa gente que no están suscritos, que se suscriban para que no se pierdan ninguno de los videos que yo subo. Bueno, gente, ya comenzamos a quitar el mofle y la tapa de válvula para verificar qué consumo de aceite es. Eso viene por un descuido de aceite, solamente por un descuido de aceite. Por eso siempre es recomendable estar pendiente del aceite. Aunque la pasola sea nueva, no te descuides del aceite, porque eso puede causar muchos daños y te puede hacer gastar mucho dinero. Esta pasola tiene un sonido extraño en el cilindro, humea demasiado y un aceite, está gastando más aceite que gasolina. Ya ustedes pueden saber cómo está la situación. Pero en el día de hoy vamos a hacer maña con esta pasola. Vamos a repararla como es. Le vamos a dar un mantenimiento completo en el cabezal para que eso quede botando chispa. Ya ustedes saben, eso no va a quedar que una gota de humo ni nada de eso. Eso va a quedar clean calfán. Ya ustedes saben. Ya estamos quitando el enfriamiento. Miren cómo eso está. Miren, estamos ya quitando la gomita y los rines de la tapa de la culata. Aquí estamos verificando el tiempo, que esté todo clean, todo chile. Y estamos dándole vuelta a la culata, al cilindro, a la volanta, perdón, para ver la compresión. Y en realidad le falta compresión. Vamos a ver qué es lo que es con ella. Verificamos bien el tiempo y el tiempo está clean. Esta pasó la primera vez que se desarma. Aquí ya ustedes pueden observar. Estamos quitando ya lo que es el atensor. Para poder quitar la cadenita que esté más suave. Porque si la dejamos con el atensor puesto, con la cadena tesada, será muy difícil de montar la Catalina de adelante. Por eso es recomendable siempre quitar el atensor. Y si usted no sabe del tiempo de esta pasola, antes de usted desarmar, usted agarra así, marca bien su tiempo en la volanta normal, marca adelante en punto muerto en el EVA, y ahí usted se dará cuenta cómo está el tiempo y le va a poner el kilo. Si usted no sabe, ya si usted tiene su experiencia en el scooter y en cualquier tipo de pasola HACE y en la Honda y en la Yamaha, usted lo pone a chiste, que es muy fácil. Bueno, gente, ya estamos quitando los tornillos largos de la culata para retirar los tornillos, las 4 tuercas de la culata, para verificar cómo está la culata, cómo está del carbón de la culata, que ustedes se van a dar cuenta y de una vez van a decir, no, esta pasola estaba grave de anilla, de una vez. Aquí la estamos quitando en cruz para no partir ningún tipo de espárrago, que hay que quitar esos espárragos que no se encuentran en ningún tipo de lugar. Pero lo más importante, gente, miren cómo esa máquina se ve. Esa máquina es una X1000 Nova. Y usted desarma una Honda Navi. Es la misma máquina. Tiene el mismo bendy, la misma clochería, la misma culata, el mismo cilindro. Miren, eso es una réplica exacta, gente. Es una réplica exacta. Eso lo mismo. Miren la misma culata. Miren la misma caída del cilindro. Les subiré un video para que ustedes vean el mismo cilindro de la Honda original. Que no al fallo. Miren. Eso está leche. Eso es el mismo cilindro, gente. Ahí
porque hay algunas que vienen con la máquina HACE, pero esta no. Esta viene con su cilindro, es el mismo Navi, Honda Navi, el mismo. Ahí no hay fallo. Ya el cilindro, como ustedes lo pudieron observar, tiene raya, mucha sombra. Entonces, en este caso, hay que reemplazar pistón y rectificar cilindro. Que eso es lo bueno, que este cilindro se puede rectificar. Esa es una ventaja que tiene esta Nova. Ya vamos a revisar lo que es la culata para verificar las válvulas, sello de válvula, los pianitos y el algo de leva. Porque antes de usted verificar cilindro, tiene que bregar primero la culata, porque eso es lo más importante del escote, lo más importante. Si no lo hace, no está en nada.
Bueno, mi gente, ya agregamos la culata. Ahora estamos verificando los sellos y limpiamos todo ya. Ya eso está clean. La válvula, miren cómo estaban. Antes de usted montarla, tiene que darle su mantenimiento al 100. Miren cómo está la culata, la diferencia anteriormente, cómo estaba. Válvula clean, spring clean, pianito clean y algo de leva clean. Ya solamente falta cambiar los sellos de válvula, ya lo estamos montando para que esa culata quede clean calfa, cero fallo y con una buena compresión. Miren cómo eso quedó. Miren el pistón nuevo, ya el cilindro rectificado, eso quedó leche de verdad. Ahora vamos ya a montar el cabezal para prender esta pasola para que ustedes vean cómo quedó, lo serena que quedó y cero humo.
Bueno, mi gente, ya aprendimos la pasola. Vamos a ver cómo se escucha eso. Cero humo ya. Ahora creen. Ahora tú extrañas el humo.